Таатта улууһун олохтооҕо Наталья Трофимова оҕуруотунан 24 сылтан бэттэх дьаныһан туран дьарыктанар. Үүнээйи араас көрүҥүн арыскылатан атыылыырын сэргэ, былырыын бизнес-былаан суруйан, соцконтракт үөбүлүнэн кыһыҥҥы теплица туттубуттар. Теплицэлэрин биир кыһын үлэлэппиттэрин түмүгэр туох санаа үөскээбитий, Тааттатааҕы коллегаларбыт кэпсииллэр. Теплицаҕа омуннаан эттэххэ киһи уҥар итиитэ. Түөртүөн кыраадыс тымныыттан эмискэ 30 кыраадыс сылааска баар буола түһэбит. Чиҥ акылааттаах үс хос поликарбонаттан турар эргиччи ититиилээх, дьып-дьап курдук оҥоһуулаах теплицаны Наталья кэргэнэ Александр ымпыктаан толкуйдаан тутан таһаарбыт. Тыа сиригэр бу сонун толкуй сэҥээриллэн соцконтракт нөҥүө 117, оттон дьарыктаах буолуу кииниттэн 105 тыһыынча солкуобайынан үбүлэммит, улахан аҥарын ыал бэйэтэ уйуммут. Теплица размера бестэ уоннаах, котельная бестекки, бу теплица бэйэтэ бестагыс булар була оттон квадрат. А так былааны теплицаҕа бэйэтэ дьиэ курдук була ди, почти дьиэ. Аҕа сүүстэн тахатын чалбыта. Инньэ гынан ити социальный контракт, ити занятость через сылба хаччым хүддээҕин көмө буолбута диэммин махталбын тиэрдэрим. Наташалаах сэтинньи ортотугар диэри оҕурсуну, помидору өлгөмнүк үүннэрэ, дьэдьэни баһаамнык хомуйа олорбуттар. Ону тэҥэ сүбүөкүлэ, лук, батун, укроп, петрушка эмиэ харгыһа суох үүнэ турбут. Ол эрэн ахсынньы, тохсунньу ыйдарга барыта саһаран барбыт. Онон син биир айылҕата билэр, күн уотун туох даҕаны солбуйбат эбит диэн Наталья кэтээн көрүүтүн үллэстэр. Билигин тохсунньу саҕана ыспыт оҕурсулара астарын кутан эрэллэр, муус устарга ситиэхтээх оҕурсулара өрө анньыбыттар, теплицаны биир гына араскы арааһа бытыгыраабыт. Бу миэхэ икки үлэм таһынан икки үлэм курдук дьарык буолла дии. Иллэҥ кэмин бартым манна таарыбын онно туһалаахтык. Бэйэм дьиэ кэргэммэр эбии доход киллэрэр гына хэп онно бэйэм круглогодично эмиэ оҕуруот аһынан аһыырбын сөбүлүүбүн. Ол иһин бу дьиэ кэргэммэр диэн үүннэрэбин, оны таһынан атылыыбын. Оҕуруот үүнэриитин ис кистэлэҥин бэйэтин үөрүйэҕэр олоҕуран билэр, бу түбүктэн дуоһуйууну ылар Наталья Трофимова бэрт сотору бу сыралаах үлэтин түмүгүн көрүөҕэ, бу сылга бэлиэр бастакы үүнүүлэрин астына хомуйуоҕа. Жанна Бурмистрова, Василина Кентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.